Hakotor ni naimotani raidano karakhalaina ni bagai te Jammu Kashmir ni mamla no teiwi sangrong salo kusuk thani adong no teiwi kaisa nangkukmani koklam pandawa achukha Mantri Bokrak Narendra Modi thanai sal kisa romoino Jammu Kashmir ro samang hamya khlaina ro hamla khlaika koklam panda wngmani jorabo Mantri Bokrak no Jammu Kashmir ro hamla wngmani ro no teiwi sabai shukrubai sawi khana rijaka Jammu Kashmir ro hafar kaham khlaina ni bagai te samang hamya khlainai rogno nargna ni bagai koklam pandawa manjak paine joto kuchuk ni ozama rogno dagi murika Mantri okra thangnai salbrai rogoi riyashi kaduwatei doda hangkorne kaibrei thaibo samang hamya khlainai rok hamla khlaika arbo khorok suko tirtho yatri tei khorok sa CRPF no butharka borok thainai rogno karaibo khorok sini naimathang bodol rok sago dukho manbaika bolongni bwkhak rogo naimathang krak khlaibi rijaka tei hamla khlainai rogno romna ni bagai bo naisermang khlaijaka Jammu Kashmir ni police ni bwkhaktwi doda hangkora kaibrei hamla wngmani wo khorok nai samang hamya khlainai khorok brwi rogni sketchbu tikhlaijak a khorok brwi bai gwdaljak koktwma rinai rogna 20 lakh rangni sokat bo saklaijak haphangni bwkhaktwi Jammu Kashmir ro tongkosong lukuroni hamkrani bagai te a samang hamya khlainai rogno romna ni bagai joto hangkorogo naimathangni beremno krak khlaika honei koktwma sawi manka bureau report khorok